Pagbalunuten kasla ayus ti danu jay karaya dumaminsan na dayti pagkarigatan dumaminsan na damet iti pagnamayan kasta ti biyag tayo aming gabanag ket lumabas inuras-uras nga masuksukan at dati naman at daginarigan wadda problema nga panbanuten rumwarkain kangaroo biruken tinasayaan nga solusyon dayta problema ken rigat ti biag nga inkasangsangwen kasta ti biag tayo dito'y lubong aming nga banag kat lumabas inuras-uras nga masuksukan at dati naman at daginarigan kasta ti biag tayo dito'y lubong aming nga banag ket lumabas inuras-uras nga masuksukan at dati naman at daginarigan